30 ปีแล้วครับวันนี้ทำงานขออภัยเป็นอย่างนี้คือผมจำเป็นพรุ่งนี้ก็เลยติดขัดนิดนึงเอ่อก็จะว่าไงดีผมขอให้ถามผมเข้ามาหน่อยได้ไหมถามเป็นคำถามมาผมตอนนี้ผมทำอาชีพเป็นซูชิเชฟนะฮะตอนนี้อยู่ที่ทำงานปัจจุบันร้านที่ทำนี่ชื่อร้านเทคกะอยากให้ดูรูปก็ได้อันนี้ขออนุญาตเข้ามาตอนนี้อยู่ที่ทำงานครับผมแล้วแล้วแล้วเราทำงานที่นี่นะครับร้านซูชินี่อยู่ที่เมืองอะไรครับตอนนี้อยู่ที่เมืองเล็กซิงตันฮะเมืองเล็กซิงตันรัฐเคนตักกี้แต่นี่คิดว่าผมจะมาชั่วคราวนะฮะผมมารับงานแค่ชั่วคราวแล้วคิดว่าจะไปอยู่ที่ฟลอริดาครับพอดีเขานิดคนเขาจำเป็นเขาขอร้องให้มาช่วยหน่อยอาจจะช่วยเขาสักประมาณ1-2 เดือนแล้วการก็ครับการเป็นเชฟร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยจากประสบการณ์มาเนี่ยการทครับเป็นอาหารญี่ปุ่นนะเป็นผมทำซูชิเกี่ยวกับปลาดิบนะครับเกี่ยวกับปลาำดิบ ทีนี้ไอการทำซูชิในปลาดิบของที่อเมริกาเนี่ยคนฝรั่งนิยมกินไหมเมื่อเทียบกับร้านซูชิในทั่วโลกนิยมฮะนิยมมากฝรั่งนิยมมากฝรั่งนิยมมากครับผมร้านนี้เป็นร้านที่จัดว่าขายดีมากๆร้านใหญ่ครับร้านใหญ่แต่ซูชิเนี่ยมันก็จะแตกต่างหลากหลายกันไปนะฮะจะมีโอมาคาเซมีโอมาคาเซมีซูชิธรรมดาซูชิใช้ปลาสดปลาแช่แข็งมีหลากหลายครับหลากหลายมากหลากหลายมากแล้วส่วนของผมอ่าอะไรนะครับ ทีนี้ผมขอถามครับในเรื่องของการทำอาหารญี่ปุ่นพี่ไปอยู่อเมริกาเนี่ยพี่ทำครั้งแรกเนี่ยพี่ทำอาหารญี่ปุ่นเลยไหมหรือว่าไปทำเป็นเชฟอะไรมาก่อนทำไมผมไม่ได้ยินเสียงอาจารย์เลยปัญหาก็คือว่าแปลกมากระบบมือถือพี่ไม่ดีฮะโอ้ตรงนี้ได้ยินไหมครับชัดเจนอาจารย์พูดใหม่โอ้ได้ยินแล้วโอเคแล้วผมบอกได้ยินแล้วไม่ต้องเปิดตรงไมโครโฟนนะครับครับโอทีนี้นะครับไอ้การพี่ไปทำร้านพี่ไปอเมริกาเนี่ยพี่ไปทำร้านอาหารเป็นเชฟอะไรก่อนครับอาหารไทยผมมาเริ่มแรกผมเข้าไปทำร้านไทยครับผมก็ไปอยู่ร้านไทยได้ไม่นานก็เพิ่งมีคนไทยคนหนึ่งเขาเป็นหุ้นส่วนของร้านญี่ปุ่นที่อยู่ในห้างนะฮะอยู่ในฟู้ดคอร์ทก็เลยไปสมัครงานแล้วก็เริ่มมาจากจุดนั้นฮะเริ่มมาจากจุดนั้น ก็ทำมาเรื่อยจนกระทั่งได้ทำอยู่สักประมาณ2-3 ปีอันนั้นเป็นครัวร้อนฮะเป็นครัวร้อนแต่พอ2-3 ปีมารู้จักซูชิมารู้จักซูชิก็เลยไปสมัครงานทำซูชิเริ่มมาตั้งแต่ปีพอมันพศปีที่สมรักได้เหรียญทองปีไหนสมรักคำสิงห์ได้เหรียญทองโอลิมปิกที่แอตแลนตาปีนั้นผมเป็นปีแรกที่เริ่มหัดทำปลาดิบฮะหัดทำซูชิเนี่ยกับก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็23 ปีไหมทำซูชิมา23 ปีแล้วการทำซูชิร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยต้องไปเรียนอะไรเพิ่มเติมไหมก็เอ่ส่วนมากผมจะเรียนตามเรียนจากประสบการณ์จากทางร้านเรียนตามประสบการณ์จากที่ร้านผมไม่ได้ไปเข้าโรงเรียนอะไรเพิ่มเติมเลยก็มีแต่มีพรรคพวกกันคนไหนที่เก่งคนไหนที่บอกเป็นอาจารย์ก็จะเข้าไปทำงานเขานิดหน่อยไปขอดูเทคนิคการทำของเขาก็ใช้บวกกับความสามารถของเราก็มาดัดแปลงไปว่าเรามีไอเดียจะเปลี่ยนปรับปรุงตรงไหนได้บ้างเอาส่วนดีของเขามาทีนี้มาปรับปรุงให้ทีนี้สมมติว่าหลายคนในห้องนี้นะครับอยากจะไปกินอาหารญี่ปุ่นมีเคล็ดลับแนะนำเรื่องของการดูปลาอย่างไงว่าปลาอะไรมันสดไหมปลาอะไรที่มันอร่อยไหมปลาอะไรที่เหมาะสมในการทำอาหารญี่ปุ่นครับอ่าก่อนอื่นไม่รู้พูดดีเปล่านะผมไม่แนะนำให้ทานอาหารซูชิที่วางขายชิ้นละ7 บาท10 บาทตามตลาดนัดนะผมว่าในมุมมองผมมันอันตรายเกินไปกับกินตรงนั้นเพราะว่าประเทศไทยอากาศก็ร้อน
แล้วก็คุณภาพก็ต่ำแล้วก็ใช้ปลาดิบถึงปลาจะแช่แข็งมาผมว่ามันก็ไม่เซฟอยู่ดีนะคือถ้าใครจะทานซูชิเนี่ยทานให้มันไปที่ร้านที่มีราคาที่ตามห้างร้านใหญ่ๆเนี่ยอย่างโออิชินี่ก็โอเคนะฮะโออิชินี่ก็ดีแต่อย่าไปทานอาหารตามอาหารญี่ปุ่นตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยฮะไม่ว่าจะเป็นงานปีใหม่งานเข้าพรรษาอะไรที่เขาวางขายเนี่ยผมว่าไม่สมควรเรื่องสุขภาพอะไรอนามัยของเราเองต้องคือปลาดิบมันก็ต้องเย็นหน่อยฮะไม่ใช่ไปวางอยู่ที่อากาศร้อนๆแบบนั้นเออแล้วไม่ต้องการทานซูชิเนี่ยหัวใจของมันเนี่ยซอสจะทำให้ซอสเกี่ยวไหมครับในการจิ้มพวกซูชิอะไรพวกนี้ครับตอนนี้เป็นเครื่องปรุงเป็นเครื่องปรุงฮะเครื่องปรุงแต่งเหมือนเราอยากทานต้มยำเนี่ยเราก็จะใส่น้ำปลาใส่พริกตามความเผ็ดที่เราต้องการใส่มะนาวตามที่เราต้องการอะไรเงี้ยอยากเปรี้ยวก็เติมมะนาวหัวใจของซูชิเนี่ยอยู่ที่ข้าวครับอยู่ที่ข้าวกับปลาสดข้าวต้องนุ่มนิ่มพูดไรเฟรชฟิชแล้วนี่เป็นหัวใจซูชิเชฟแท้ๆครับอาจารย์ ครับแล้วปลาชนิดอะไรที่มาทำซูชิอร่อยที่สุดไอปลาอร่อยที่สุดนี่คือมันแล้วแต่คนชอบนะแล้วแต่คนชอบจริงๆแล้วแต่คนชอบบางเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ทานทูน่าบางคนไม่ทานแซลมอนบางคนจะไม่ทานพวกปลาที่เป็นปลาเกล็ดสีเงินเกล็ดสีเงินก็คือประมาณปลาทูปลาซาบะไอหนังสีเงินนะฮะมันเรียกซิลเวอร์ฟิชอ่ะเขาครับบอกว่ากลิ่นมันแรงอย่างฝรั่งนี่จะไม่ชอบทานซาบะเพราะกลิ่นมันแรงแต่คนไทยจะชอบซาบะมากครับแล้วก็อย่างแซลมอนเนี่ยคนไทยจะนิยมแซลมอนมากเป็นปลาอันดับหนึ่งของประเทศไทยในซูชิบาร์นะฮะแต่เอ่อคนญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ชอบทานแซลมอนจะไม่เขาทานแต่จะเป็นแซลมอนที่เป็นแซลมอนเทอริยากิแซลมอนที่ไปไปทำให้ผ่านการคุกทำให้สุกแล้วฮะแต่คนคิวบันเนี่ยจะชอบแซลมอนมากกว่าคนไทยส่วนฝรั่งนี่จะชอบทูน่าฝรั่งที่อเมริกานะฮะเขาจะชอบทูน่ามากกว่าในบรรดาปลาแล้วคนไทยก็จะชอบซาบะซึ่งฝรั่งไม่ชอบคือความอร่อยของปลาเนี่ยมันแล้วแต่รสนิยมของคนมากกว่านะครับผมคิดว่าผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าเอ่อแต่ปลาที่มันอร่อยต้องเป็นปลาที่มีน้ำมันหน่อยติดน้ำมันหน่อยซึ่งมันก็โอเมก้า3มีคุณภาพมีประโยชน์ครับผมปลาที่อร่อยที่มันหน่อยใช่ปลาทูไอ้บูฟิชหรือเปล่าใช่ไหมฮะอันนั้นอ๋ออาจารย์คงจะพูดถึงไอ้บลูฟินปลาทูน่าทูน่าใช่ปลาทูบลูฟิน่านทูครับบลูฟินทูน่าใช่เป็นสายพันธุ์เขาชื่อว่าบลูฟินนะฮะไอ้ที่น้ำมันที่เป็นโทโร่เนี่ยครับครับผมส่วนไอ้ทูน่าที่เมืองไทยที่เห็นขายอยู่ทั่วไปตามร้านซูชิทั่วไปยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนะเอาฟูจินะฟูจินี่จะใช้เยลโลฟินทูน่าปลาเยลโลฟินทูน่าเนี่ยสีมันจะแดงกว่าทุกทูน่าเอ่อจะไม่มีมันจะเป็นปลาตัวเล็กซึ่งไม่มีมันรสชาติจะไม่อร่อยไม่กลมกล่อมเท่ากับบูฟินทูน่าแล้วก็จะมีบิ๊กไอทูน่าบิ๊กไอทูน่าก็จะอร่อยเป็นความอร่อยของบิ๊กไอทูน่าเนี่ยจะอร่อยรองลงมาจากปลาบลูฟินทูน่าบลูฟินทูน่านี่จะมีราคาแพงเหมือนตามที่เชฟตามร้านอาหารดังๆที่ขายโอมากาเสะที่เมืองไทยเนี่ยมักจะโปรโมทว่าวันนี้เดี๋ยวจะซื้อบลูฟินตัวละหลายแสนบาทเนี่ยมาตัดโชว์เพื่อดึงดูดลูกค้านะครับแต่เยลโลฟินทูน่าเนี่ยมันจะถูกกันเยอะเลยแหละถูกกันเยอะแต่เนื้อมันจะสู้ยังไงก็สู้บลูฟินสู้บิ๊กไอไม่ได้ฮะ
ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมชอบใช้บิ๊กไอทูน่าเมื่อยุคก่อนเนี่ย คนจะไม่ค่อยรู้จักบลูฟินทูน่าเท่าไหร่เพราะมันแพงมาก แต่ปัจจุบันเนี่ยบลูฟินทูน่าเนี่ยเป็นที่นิยมกันหลากหลายอ่าจะมีทั้งปลาเลี้ยงแล้วก็ปลาธรรมชาติบลูฟินทูน่าธรรมชาติเนี่ยจะเป็นตัวเล็กๆไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่มาก แต่ปลาธรรมชาติเนี่ยจะตัวใหญ่ใหญ่มากมาตัวละเป็นล้านบาทที่ขายอยู่ตามบอสตันนะฮะที่เขาจับแถวบอสตันอเมริกาเนี่ยแล้วก็ส่งไปพวกชาวญี่ปุ่นจะมาจองส่งไปญี่ปุ่นเลยแหละถ้าเป็นระดับพรีเมียมนะแล้วพรีเมียมเกรดเอของบลูฟินทูน่าเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาจะบินเขาจะสั่งจองบริษัทไอปลาอะไรเขาเนี่ยจะสั่งจองเลยว่าไอจองตัวนี้อ่ะจะไม่ถึงคนที่อเมริกาคนที่อเมริกานี่จะได้ประมาณเกรดประมาณ B บวกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าถ้าเป็น A บวกเนี่ยจะส่งญี่ปุ่นหมดเลยญี่ปุ่นมีเท่าไหร่ญี่ปุ่นจองหมดก็ผมแล้วทีนี้ผมถามอย่างไอ้ปลาแซลมอนที่มาทำซูชิเนี่ยมันจะมีอยู่สองเกรดคือปลาแซลมอนเลี้ยงอย่างเช่นปลาธรรมชาตินะครับอย่างเช่นถ้าปลาธรรมชาติจะเป็นปลาแซลมอนนอร์เวย์ถ้าปลาเลี้ยงก็จะมาจากออสเตรเลียหรือมาจากบางประเทศมาจากฟาร์มนะครับรสชาติอ่าปลาเลี้ยงกับปลาเลี้ยงกับปลาธรรมชาติเนี่ยความอร่อยมันเหมือนกับปลาช่อนไหมปลาช่อนปลาดุกบ้านเราที่ปลาเลี้ยงกับปลาธรรมชาติไหมมีความแตกต่างไอปลาที่มาจากธรรมชาติมันจะอร่อยกว่าเยอะแน่นอนที่สุดอ่าไอทีนี้ไอแซทีนี้ ลมอนอย่างครับผมไอ้ที่แซลมอนเนี่ยมันคุณภาพเกรดปลาแซลมอนมันอยู่ที่เนื้อเนี่ยถ้าปลาคุณภาพดีเนื้อมันจะออกสีชมพูหรือสีแดงครับจะออกสีส้มเข้มฮะสีส้มเข้มมันจะมีแซลมอนอันหนึ่งจะออกค่อนข้างที่จะแดงเป็นสติลเฮดหัวเหล็กสติลเฮดหัวเหล็กไอสติลเฮดแซลมอนนี่อร่อยมากแต่ผมไม่เห็นที่เมืองไทยนะผมไม่เห็นในเมืองไทยจะอร่อยมากแล้วก็แซลมอนมาจากเอ่อยูเครนหรือเปล่าน่าจะยูเครนนะฮะดีจะอร่อยมากเลยแต่แพงขายที่นี่เนี่ยส่วนมากร้านญี่ปุ่นร้านฝรั่งเขาจะสั่งมาขายมันเรียกว่าไวน์แซลมอนมาจากยูเครนมาจากรัสเซียแถวนู้นฮะที่เป็นแซลมอนดีที่สุดนะอร่อยมากไอ้นั้นอร่อยมากจะไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวแซลมอนทั่วไปอย่างที่อาจารย์พูดถึงคือมาจากนอร์เวย์มาจากอะไรนะออสเตรเลียเหรอที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ใช่นะครับออสเตรเลียก็จะมีฟาร์มปลาแซลมอนอยู่ครับมันจะออกกลิ่นเหม็นเขียวหน่อยถ้าชิมดูดีๆนะเขาเหม็นเขียว ครั คนบไทยที่นี่ก็เหม็นเขียวครับทีนี้ครับอย่างการทำอาหารญี่ปุ่นนี่พี่ลองอธิบายคำว่าโอมากาเสะสิโอมาเพราะกามันก็สิจริงๆเขาก็ให้คำจำกัดความง่ายๆนะว่าตามใจเชฟตามใจเชฟคือคุณไปนั่งเนี่ยเชฟเขาจะรังสรรค์อาหารออกมาให้ตามที่เขาคิดว่าวันนี้เนี่ยเขาจะทำอะไรไว้เป็นโอมากาเสะที่จะมาขายให้คุณเอยแต่ปัจจุบันโอมากาเสะเนี่ยผมว่ามันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นไม่ควรอย่างที่เป็นเพราะว่าเขาจะขายโอมากาเสะในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นปลาชิ้นเดียวเนี่ยสิบ10 อย่างหรือ12 อย่างจะมี9 คอร์ส10 คอร์ส9 คอร์ส10 คอร์ส11 คอร์ส12 คอร์สแล้วแต่เขาเนี่ยราคาจะอยู่ที่3,0007,0005,000อะไรก็ว่าไปเนี่ยผมว่ามันเป็นอาราคาร์ทธรรมดานะมันเป็นอาราคาร์ทมันไม่ควรจะเรียกโอมากาเสะโอมากาเสะมันน่าจะเป็นอาหารชุดมากกว่าเพราะว่าอย่างทุกท่านน่าจะรู้จักโนบุนะโนบุเชฟที่เป็นไอรอนเชฟเนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ยดังมากคนนี้ก็มีอาหารอยู่รอบโลกอยู่เมืองไทยก็มีสาขาหนึ่งนะผมว่าทุกวันนี้น่าจะมีประมาณ55 สาขารอบโลกนะโนบุเชฟเนี่ยเขาจะมีโอมากาเสะของเขาให้เราเลือกผมผมแนะนำว่า
ถ้าจะทานโซมากาเสะไปทานที่โนบุดีกว่าหรือไม่ก็โมริโมโตะนะฮะไอโอมากาเสะที่เป็นชิ้น9 ชิ้น10 ชิ้นเนี่ยผมว่ามันก็เป็นปลาธรรมดาขายราคาธรรมดาเนี่ยแต่มาเปลี่ยนชื่อมาทำมาอัพราคาให้มันแพงเฉยๆอันนี้จริงถ้าอย่างเมืองไทยขายโอมากาเสะชุด7,000 9,000หรือ10,000เนี่ยปลาญี่ปุ่นจริงอันนี้ต้องปลาญี่ปุ่นจริงแต่ผมว่ามันแพงไปแต่เขาก็ซื้อมาแพงแหละเขาก็ซื้อมาแพงอาจารย์คิดดูปลา10 ชิ้นเนี่ย7,900 บาทอะไรประมาณนี้ผมว่ามันเวอร์แค่10 คำอ่ะเป็นปไอ้ลาถ้าเป็นปลาชิ้นเดียวกันหรือเปล่าหรือต่างชนิดกันครับต่างชิ้นฮะต่าง10 ชนิด10 ชนิดเขาก็จะเสิร์ฟจากปลาที่รสชาติที่ไม่เข้มข้นจนไปถึงปลาที่เข้มข้นที่สุดมีกลิ่นมีอะไรรสอย่างสมมุติว่าถ้าเสิร์ฟซาบะในคอร์สของโอมากาเซวันนั้นฮะซาบะนี้จะไปอยู่ท้ายๆแล้วก็ไปปิดด้วยปลาไหลแล้วก็ปิดด้วยไข่หวานเออประมาณผมถามไอ้ปลาไหลญี่ปุ่นเนี่ยมันเขาสั่งมาจากญี่ปุ่นไหมหรือเขาเอาปลาไหลเมืองไทย ปลาไหลจีนนะ ทีนี้ถามต่อนะครับวัฒนธรรมการกินของญี่ปุ่นนะครับถ้าขออนุญาตเรื่องปลาไหลนิดนึงครับเชิญครับปลาไหลปลาไหลปลาไหลแท้ๆที่มาจากญี่ปุ่นเนี่ยนะญี่ปุ่นมันไม่ส่งออกเขากินในประเทศของเขาซึ่งผลิตเลี้ยงปลาไหลญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่พอขายอยู่แล้วเขาไม่ส่งออกเพราะฉะนั้นคนจีนจีนแผ่นดินใหญ่จีนไต้หวันเนี่ยบริษัทขายปลาไหลที่ผลิตปลาไหลออกเนี่ยจะออกไปตรงนี้หมดเลยออกไปจากประเทศจีนหมดเลยไม่กินไชน่าไม่กินไต้หวันหมดเลยฮะไม่มีเมดินญี่ปุ่นอันนี้ผมการันตีได้เลยแล้วที่อเมริกาเอออเมริกาครับอเมริกาปลาไหลมาจากไหนจากจีนหรือจากไต้ไม่แบบมีมาจากจีนเมื่อก่อนนี้มีมาจากญี่ปุ่นเมื่อสักประมาณ18 ปีที่แล้ว18 ปีที่แล้วผมใช้ปลาไหลญี่ปุ่นอ่าใช้ไปแพงนะแพงราคามันจะเท่าตัวนะอาจารย์เท่าตัวของปลาไหลที่มาจากจีนณวันหนึ่งเนี่ยเซลแมนเขาบอกผมว่าไม่มีให้คุณแล้วเขาปิดตลาดปิดการส่งออกทั้งหมดนอกจากแต่ว่าร้านญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงโด่งดังจริงๆเนี่ยเขาอยากรักษาคุณภาพเขาอาจจะใช้คอนเนคชั่นเขาเนี่ยไปซื้อสั่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยเนื้อปลาไหลผิดกันนะอาจารย์ผิดกันคนละเรื่องเลยนะคนละเรื่องไม่เหมือนกันเนื้อเนื้อแตกต่างกันมากแตกต่างกันมากครับคือมันเกี่ยวกับสภาพน้ำสภาพอากาศหรืออะไรครับที่ทำให้การเลี้ยงปลาไหลที่ญี่ปุ่นแตกต่างจากเลี้ยงที่จีนหรือไต้หวันครับผมว่าสภาพน้ำมากกว่าสภาพน้ำที่เป็นสายพันธุ์นะอาจารย์เป็นสายพันธุ์เหมันปลาดุกใช่ไหมเหมันปลาดุกบ้านเราเนี่ยมีปลาดุกปลาดุกนู่นปลาดุกนี่เหมือนไก่อย่างเงี้ยไก่ก็ไม่หลายสายพันธุ์ผมว่านะฮะนึกเห็นภาพใกล้ๆดีกว่าไก่ไม่หลายสายพันธุ์ปลาไหลก็คงเป็นเหมือนหลายสายพันธุ์เหมือนเนื้อวัวเหมือนกันไงอาจารย์ฮะแต่ไม่เนื้อวัวโกเบเนื้อไอ้ดังๆที่ญี่ปุ่นทั้งหลายแหล่เนี่ยถ้าเนื้อไทยก็คนยังทำใช่ไหมเนี่ยเป็นสายพันธุ์ครับเป็นสายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ทีนี้มันจะมีคำพูดหนึ่งที่ว่าเชฟอาหารญี่ปุ่นนะครับเชฟครัวญี่ปุ่นส่วนมากครับจะเป็นคนจากจังหวัดอุบลราชธานีจากอำเภอม่วง30เพราะอะไรคนอำเภอม่วง30ไปเป็นเชฟอยู่ทั่วโลกเลยไอ้ตรงนี้ผมว่ามันบังเอิญมากกว่านะบังเอิญเชฟคนแรกเนี่ยเข้าใส่ยนอำเภอนั้นใช่ไหมฮะแล้วทีนี้ร้านอาหารนี่ขาดพนักงานขาดเชฟเนี่ยเขาก็เลยเอาคนที่บ้านเนี่ยเขาไปฝึกเอาพี่เอาน้องเข้าไปฝึกทั้งได้ทั้งงานทำได้ทั้งความรู้ได้ทั้งประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็เลยตามกันไปนะผมว่าซึ่งผมเป็นคนอุบลเนี่ยผมก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางนั้นนะบังเอิญผมผมเห็นเมื่อก่อนผมทำร้านญี่ปุ่นอยู่ในครัวเนี่ยผมเห็นซูชิเชฟที่เป็นญี่ปุ่นทำเนี่ยอยู่ส่วนหน้าของผมไม่อยู่ในครัวอยู่หลังร้านใช่ไหมฮะ
แต่ซูชิบาร์เนี่ยเขาจะอยู่หน้าร้านผมเห็นเขาทำผมเขาเตรียมของอะไรผมมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจตอนนั้นผมไม่รู้จักซูชินะอาจารย์ไม่รู้จักเลยรู้แต่คำว่าซาชิมิอย่างเดียวถามเขาว่าทำอะไรเนี่ยเขาบอกเขาทำซูชิผมยังไม่เข้าใจเลยอะไรคือซูชิที่บ้านไอไม่มีไอได้ยินแต่ซาชิมิอ่าก็เป็นหลายปีผ่านมาถึงได้เข้าใจว่าอ๋อในบ้านเรามันมียุคโน้นนะฮะยุคโน้นมันมีซาชิมิอย่างเดียวที่บ้านเรามันไม่มีซูชิ แล้วทีนี้นะครับการที่เป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นจากการที่พี่เข้าไปดูประสบการณ์จากการที่เดินไปทางไปรอบโลกนะไอ้ภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นนะร้านเชฟอาหารญี่ปุ่นทั้งเอาไทยอเมริกาทั้งยุโรปนะครับหรือในประเทศต่างๆเนี่ยมีความแตกต่างกันไหมแตกต่างในรูปแบบการเสิร์ฟอาจารย์ยังไงครับลองอธิบายให้อ่าซอสแต่ละคนยังไม่เหมือนกันเออผมเพิ่งไปยุโรปมาอย่างเงี้ยแล้วกันนะก็ไปชิมซูชิที่นู่นมันจะไม่ค่อยเหมือนที่ทางอเมริกาเท่าไหร่ซอสแตกต่างกันการเสิร์ฟพรีเซนเทชันก็ไม่เหมือนกันมันก็เป็นพื้นที่นะผมว่าเป็นแล้วแต่พื้นที่ว่ามันจะเสิร์ฟยังไงรสชาติก็อาจจะคือทุกคนเนี่ยมีสไปซี่ทูน่าหมดนะอยู่ที่อเมริกานี่สไปซี่ทูน่านี่จะเป็นที่นิยมมากนิยมมากทุกร้านต้องมีสไปซี่ทูน่ามีสไปซี่เมยูเนสที่มันจะใส่กินกับโน่นกับนี่เนี่ยอยู่เมืองไทยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยเห็นไอ้สไปซี่เมโยเท่าไหร่แต่ที่นี่คนฝรั่งจะชอบมากจะติดครีมชีสอย่างเงี้ยอ่ะซึ่งอยู่เมืองไทยทำซูชิไม่ใส่ครีมชีสแต่ที่นี่ถ้าใส่ครีมชีสนี่จะขายดีจะมีหลายโลมากที่ผสมครีมชีสเข้าไปแล้วฝรั่งเขาจะกินครีมชีสกับสโมกแซลมอนเนี่ยแซลมอนลมควันเนี่ยอ่าก็คือผมว่ามันเป็นพื้นที่นะมันเป็นพื้นที่ไปว่าคุณอยู่ที่นี่เขาทานอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนอาหารไทยที่อยู่เมืองไทยนี่จะไม่หวานแต่อาหารไทยที่มาขายอเมริกาเนี่ยจะต้องหวานนำแล้วจะขายดีคนฝรั่งจะชอบซึ่งก็ไม่รู้นี่มันเป็นบอกต่อกันไปเรื่อยๆคือคำพูดต่อกันไปแล้วสังเกตดูก็ฝรั่งก็ชอบอาหารไทยรสหวานจริงรสหวานจริงครับผมแล้วแล้วการที่พี่ไปเป็นเชฟอยู่ที่นั่นน่ะคนญี่ปุ่นมาทานอาหารญี่ปุ่นที่ฝีมือร้านที่พี่ทำนะครับเขาเคยชมไหมว่ารสชาติดีกว่าที่ประเทศญี่ปุ่นอ่าคนญี่ปุ่นส่วนมากเขาจะชาตินิยมเขาจะไม่มาทานอาหารที่คนต่างชาติทำเขาจะอืมรู้เลยว่าร้านนี้เป็นของญี่ปุ่นรู้ได้จากเดินเข้าไปหรือจากบอกต่ออืมนะบางคนเดินเข้ามาถามเลยนะว่าอยู่เป็นญี่ปุ่นไหมถ้าบอกไอ้ไม่ได้เป็นเนี่ยเอาผมไทยแลนด์นี้เดินออกเลยไม่คิดไม่ทานเลยครับไม่ทานผมมัน1%เนี่ยที่คนญี่ปุ่นจะมาทานอาหารของคนต่างชาติทำซูชิของคนต่างชาติเนี่ยอืมไม่เขาจะเข้าไปร้านอาหารที่เป็นเชฟญี่ปุ่นทำจริงๆแต่เอาจริงๆนะเชฟญี่ปุ่นหลายๆคนยังสู้เชฟไทยไม่ได้เลยเขาแค่ชาตินิยมไม่เฉยครับผมครับทีนี้นะครับผมถามมามากแล้วอยากให้พระหรือนิสิตนะครับใครจะสอบถามเชฟนะครับธงชัยเฟื่องทองมั้งครับครับผมถามได้เลยนะครับ มีท่านไหนสนใจจะถามไหมฮะสวัสดีครับเชวันนี้ฟทองชัยครับผมเป็นสวัสดีคนัรับกศึกษาปริญญาโทเป็นลูกศิษย์อาจารย์ที่มหาครับลัยเอเชียเนครับเอ่ครับอผมก็เคยผ่านไปบ้างนิวยอร์กลอสแองเจลิสครับแวนคูเวอร์ที่ผมลองรับประทานดูนะครับ ชิคาโกนี่ไม่ได้รับประทานซานฟรานไม่เข้าร้านอาหารญี่ปุ่นโอเคผมจะมุ่งไปที่แวนคูเวอร์ครับซึ่งอ๋อรับประทานซาชิมิเขาแล้วแหม่
ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับมันอาจจะใกล้กับ阿拉斯ก้าก็ได้ผมก็ไม่แน่ใจแล้วแหล่งซอสของไวน์แซลมอนที่นั่นนะครับน่าจะเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์พอสมควรเพราะผมมีเพื่อนที่เรียนด้วยกันเนี่ยครับเขาไปอยู่แอนเคอเรจ阿拉斯ก้ามา20 ปีได้มั้งครับโอ้อีตานี่มีลายเส้นตกปลาเดี๋ยวพอถึงซีซั่นไปแล้วเอาหอบเบ็ดมาถ่ายรูปมาแล้วไปจับปลาอีกแล้ว นั่นแหละครับอาจจะเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยฟาร์มแซลมอนกับไวน์แซลมอนแน่นอนแหละครับไวน์แซลมอนดีกว่าครับเพราะว่าหนึ่งเขาอยู่ตามธรรมชาติเหมือนกับไก่เนี่ยครับไวน์เรนจ์กับฟาร์มความนุ่มของเนื้อกล้ามเนื้อเขาแฮปปี้เนสที่อยู่ในนั้นหรือเหมือนเนื้อวัวของญี่ปุ่นเนี่ยครับผมก็ค่อนข้างชอบรับประทานครับเวลาบินไปญี่ปุ่นเนี่ยก็ไปลองดูเฮ้ยมันละลายไปในปากเลยครับนะครับผมก็ถามเพื่อนคนที่เป็นญี่ปุ่นว่าเฮ้ยจะทำไงเหรอบอกไอ้พวกนี้มันบ้ามันเปิดเพลงให้วัวฟังเอาเบียร์ให้วัวกินโอ้โหผมเชื่อเขาเลยครับว่าผมไม่ได้เห็นกับตานะครับแต่ทำให้วัวมีความสุขหรือไม่อย่างไรแล้วไอ้พวกสารที่มันหลั่งในร่างกายเขาเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งอย่างปลานี่ยังไม่เท่าไหร่ไก่วัวสัตว์เลือดอุ่นเนี่ยครับที่ผมสังเกตดูผมเปรียบเทียบกับหลักศาสนาของยิวนะครับศาสนายูดายแล้วก็ของมุสลิมเวลาเชือดสัตว์เนี่ยมีดเขาจะรับให้คมแล้วก็พระนามของพระผู้เป็นเจ้านะครับบิสมิลลาห์แล้วเขาก็เชือดแล้วสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือชาวมุสลิมเนี่ยเขาจะไม่รับประทานเครื่องในแล้วผมก็มาอ่านหานู่นหานี่อ่านนะครับก็ได้ความว่าตอนที่สัตว์เขาเจ็บความเครียดเขาจะเกิดขึ้นแล้วเขาจะหลั่งสารพิษทั้งหลายเนี่ยเข้าไปอยู่ในอวัยวะภายในเหล่านี้ถือว่าเป็นท็อกซิกถือว่าเป็นพิษแต่เนี่ยกำจัดพิษที่ไหนกำจัดพิษที่ตับก็จะไหลไปรวมกันตรงนี้แล้วเลือดเนี่ยลองสังเกตดูเขาจะไม่รับประทานเลือดเพราะสิ่งเหล่านี้มันอุดมไปด้วยความเครียดหรือความทุกข์ของสัตว์ที่ถูกเชือดเหล่านั้นครับผมว่าเองนั่นแหละครับผมว่าคิดเองนะรับประทานแล้วมันก็อร่อยกว่าอย่างผมชอบรับประทานอาหารมุสลิมแล้วมันอร่อยจริงๆครับเชิญครับเชฟครับขอบคุณครับครับเดี๋ยวให้ลุงไปอย่างแป๊บหนึ่งโอกาสหน้าถ้าได้มาอเมริกานะฮะถ้าไปที่ซานฟรานอีกนะครับไปชิมปลาดิบนะฮะที่ซานฟรานดูไปต้องไปไม่ต้องเวนคูเวอร์เอาที่ซานฟรานเนี่ยซานฟรานนี่มีร้านซูชิบาร์เนี่ยเยอะหลากหลายแล้วก็มีเชฟฝีมือทั้งนั้นเลยครับที่เป็นซาชิมิแท้ๆเนี่ยอยู่ที่ซานฟรานเนี่ยถูกต้องที่สุดแล้วก็นิวยอร์กไม่ใช่ที่นะเป็นเฉพาะต้องระบุร้านนิดนึงให้เป็นชื่อญี่ปุ่นเป็นที่แพงๆนิดนึงครับขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับด้วยความยินดีครับสงสัยต้องไปปล้นธนาคารก่อนครับต้องไปปล้นธนาคารก่อนค่อยแพงนิดนึงขอบคุณครับยินดีครับเป็นเกียรติครับมีใครจะถามโค้ดนะครับเป็นเชฟนะครับพูดผิดครับเป็นเชฟธงชัยบ้างไหมครับมีใครจะสอบถามไหมครับพอดีเรามีเกสสปิเกอร์ท่านออนไลน์มาจากโตรอนโตครับมิสเตอร์ไบรอันนะครับก็เดี๋ยวมิสเตอร์ไบรอัน could you wait 30 minutes after that you can go out for seminar โอเคพี่ธงชัยต่อครับมีใครจะสอบถามเรื่องเชฟอีกไหมครับมีใครจะสอบถามไหมครับเชิญเลยนะครับถามได้นะครับไม่ใช่ผมถามอยู่คนเดียวนะครับMarcel could you ask Thongchai about the chef Japanese chef in America yeah you can ask him so good morning everyone yeah good morning my name is Mark morning oh there's Brian all right we see Mr. Brian in the background yeah my name is Marcel and I am Dutch Canadian because my parents come from
two different countries. One comes from Canada, Vancouver, and the other one comes from Amsterdam, the Netherlands, or in your language, supposed to be Nederland. So the Japanese chef, in which city did you work as a chef? So right now I'm in Lexington. The Right now? city named Lexington in Kentucky State. Oh, Kentucky. All right. Okay, In good. Kentucky, land of what they call about the horse racing. Horse racing Yeah, and the Derby. Yeah, the Kentucky Derby. yeah, Kentucky. and the Four Roses bourbon. I'm sorry. The Four Roses bourbon. Bourbon. Yeah, Four Roses bourbon comes from Kentucky too. I think from Tennessee, right? Is it? I Maybe. believe bourbon. I don't know. That's Well, right, from Tennessee. Because Tennessee. he may drink Canadian Club rather than bourbon. Okay. Very good. Very good. Very good. So your working days. I mean, how did your working day look like? My working day today is very busy. Yeah. Meaning, Busy. what time do you start? What time do you Oh. stop? Right here I'm start today is Saturday. Okay, I'm start 11 to 11. 11 to 11. 11 to Okay. 11. Then I have 2-hour break. 2-hour break in midday, and I Okay. have like cigarette break, like a few of them, like 10 minute break, little Okay. bit. Yeah. Wow. All right. And how long have you been in Lexington? I just got here. I work here only my fourth day. Your fourth day. Oh, wow. Fourth But day. have you worked before in the US? I work in Atlanta. Oh, Atlanta, Atlanta. Georgia. All right. Yeah, that's My hometown over there oh, in okay. Atlanta. All right. Nice. Okay. Yeah, sounds good. What is the favorite dish that you prepare? Your favorite dish that you mostly prepare for American customers? I love hamachi, jalapeno, yellowtail jalapeno they call. Yellowtail with jalapeno pepper. Jalapeno pepper. Pepper. Yeah. I like unagi. Okay. Unagi is good. Unagi. And obviously the Californian roll, right? Oh. Which was invented in California. Excuse me, where are you from? You live here? No, I am now in Thailand. Oh, you know in Thailand. Is that right? I have been living in Thailand for the past 20 years. Ooh, what? 20 years. Yeah. So I'm here. I'm a local. And Professor Mulsin is a very close friend of mine. Very close friend of mine. So that's why. So I'm talking Thai time. But my friend, Mr. Brian Malowany, he is joining us from Edmonton, Canada. And the time compared to Thailand is minus 13 hours. So for him, it is Saturday evening, 9 p.m. Correct. So, Mr. Brian, please go ahead. just a moment พี่ธงชัยครับ ครับผม ก็เดี๋ยวผมจะให้ guest speaker ต่อนะครับคงไม่มีนักศึกษาถามก็ต้องขอบคุณพี่มากนะครับครับขอบคุณ ขอบคุณที่ผิดพลาดไปนิดนึงนะพี่ ไม่เป็นไร ครับผม ไม่ พลาดไปเยอะขอโทษจริงๆครับอาจารย์ โอเค สวัสดีครับทุกคน ครับผม ขอบคุณมากครับเชฟธงชัยบุญรักษา ครับดีครับยินดีมากๆครับผม Good evening Mr. Brian Hello, Ajahn. good evening. ผมไปแล้วนะครับ โอเคครับ Good evening Brian Good evening Brian สวัสดีครับ ครับ So,
what would you like me to talk about? I can talk about life and education here in Canada. Yes. Maybe I'll give you a geographical beginning where I am and what time I am. I'm in the most northern city in Canada. So I'm at a latitude of like 54 degrees. Thailand's at a latitude of about 12, 13 degrees. So it is the height of summer. It's the height of summer, and right now I still will have sunlight for another 2 hours. That's fairly significant when you live in a far northern latitude. It means that the sun doesn't go down till 10:30 at night, and it's still light at midnight. And the sun comes up at about 3 o'clock in the morning. Hello? Hello, yes. Wow. Oh, okay. Okay, go on. So You're listening. Go on, please. it's a long day in the summer. We're approaching the summer solstice. So where in my city, you have a 20-hour day. It's daylight for 20 hours, and it's dark for 4 hours. And in the winter, it's the opposite. You only have 4 hours of daylight. It's very cold. I mean, it can get down to minus 40. Was that lop CSIP degrees in the dead of winter. And so people's lives adapt. I know I spent 6 years in Thailand, so I think I have a good comparison. I was a teacher at a high school with at a few different high schools in Bangkok and Ubon and Nong Khai. And this is where I met Marcel and I met Professor Molson. And they invited me to this chat tonight so I could give you an idea of what life is like here and answer any questions you might have. I work as an engineer at a oil drilling company. Even though when I was in Thailand, I was a science teacher, but I come back here and I got a job with an engineer with a drilling company, and we drill for oil. And I do performance enhancements, petroleum engineering, all of that nature. My day is not as long as the chef. I only work Monday to Friday, and we work an 8-hour day with a 1-hour lunch break. But it takes me 45 minutes to drive to work and 45 minutes to come home. So at the end of the day, it's pretty long. It's 10 to 11 hours. Now, you have to, a lot of people drive pickup trucks, especially in the oil field. There are so many people with huge pickup trucks, big monsters of pickup trucks. It seems to be almost a status. If you're working in Alberta, I live in Edmonton, Alberta, Canada. And if you work in Alberta, especially the oil field, you generally have a pickup truck. But I don't. I bought a Honda from Japan. And I like it for the fuel economy and the comfort and the luxuries. And plus, it was quite inexpensive. Now, I can't imagine how exciting talking about work would be, because I don't know everyone's education level here. I'm assuming all university professionals. If you have any questions about what I do, you feel free to ask. I May will. I- It's, Okay. Yeah, go on, please. Go on, please.
Marcel, I'm- go on, please. Okay. Right now, I'm sitting in a park just outside of my house. My house is behind me, across the park. You know there is a bear in the tree, right? Bear? No big deal. You want to hear about animals? I've seen bears. I've seen moose. Moose are huge. I've only thing bigger than a moose is a elephant in Thailand, and I've been in Surin at the elephant roundup, so I know what to expect there too. That was a great celebration at the elephant roundup. What kind of animals? Well, we certainly don't have any tigers. It's too damn cold for tigers. except the Siberian saber-tooth tiger. Sure. We have bison. I think we may have some muskox. Muskox are big furry bison and elk. They all have to have thick winter coats to survive the cold winters. The geography so for comparison, Canada is huge. Thailand could fit in Canada 19 times. Wow. 19 times the size of Thailand. Wow. And we have half your how long population. is it flying from the east to the west coast? From the east to the west of Canada? Approximately how many hours? 6. 6 hours by flight. My God, that is from Bangkok to Dubai, more or less. Yeah. Yeah. It's the second largest country in the world. Yeah. Incredible. Only Russia is larger. Yeah, sure. Yeah. But can you eat bison meat, or is that protected? no, you can eat bison meat. Bison steak? Yes. For the chef cook among us, bison steak, excellent. Excellent. And Alberta, where I live, is a large beef industry. So we have some various products which we specialize in. Some tourism, because we have some of the most beautiful mountains in the world. I think Professor Molson might be coming to Alberta in the near future. The national parks are amazing. But they're amazing all year round. However, a lot of people from Asia, they don't know what to do in the winter. So I would advise them not to come in winter. Sure. Unless you know how to ski or go skidooing over frozen lakes and down mountains. Ice skating. So there are some winter sports, but it's not worth going out. To me, it's not worth going out looking for sports when it's minus 30 degrees. Everything freezes. Yeah. Everything freezes fast, including poor Thai people. Yeah. Yeah, great. Am I speaking too quickly? No. Okay. That's all right. Just nice. Yeah. Good. Hey, how big is searching for shale gas? So I'm a excuse me. I have you want some water? I don't really explore. Yeah, thanks. We'll just drip it. I'll squeeze my iPhone here and we'll get some out of the searching for shale gas. That's kind of reservoir engineering, and back 30 years ago when I was doing some of that work. It's an ongoing, constant exploration, and all parts of Canada and offshore. And it's all about risk assessment. Now, as a engineering type for a drilling company, the energy company has already done the exploration work with the geologists, geophysicists, and other engineers, and they've purchased like all the mineral rights or the permissions from the government to go drill in a certain area. And this is an ongoing program all the time.
Then they hire a drilling company like mine. Mine is the largest in Canada. And we have 70 to 80 drilling rigs going all the time. Never stops. And there's probably 150 drilling rigs in Canada drilling for oil. And they'll drill maybe 4,000 to 8,000 meters every 5 to 20 days. Is that on land or on the sea? On land, On land. And only on land. Okay. Yeah. Okay. So if any of you are geologists, I'm not certain, but old ancient oceans, animal organic life and trees and all that stuff deposit over ancient oceans. They get covered by silt and sand and they decompose, turn into gas and oil. And millions of years later, we go poking holes in the ground looking for oil and gas. And pretty much, everyone's talking about greener energy options. These are important because gas and oil is finite. It will run out someday. But that day's everyone is kind of in a panic to adopt green energies and renewable energy sources. But I don't think our world can give up all the benefits of oil and gas quite yet. Probably not for another 50 years. So my job won't last forever, but it'll last until I'm gone. Mm-hmm. How long do you think we still have as a reserve? You mentioned 50 years. Is it 50 years, or is it a little bit shorter or a little bit longer? I know it is very difficult to look into your crystal ball because we don't know actually how much we still have as deposits. There are estimated reserves if we produce oil and gas from what we have now or what we know is down there now at a fairly decent efficiency rate. We've got 50 years. Okay. But I think exploration will uncover even more reserves and more resources, and in other parts of the world too. So I'm thinking 100 years is a reasonable estimate. The technology gets better, recovery gets better, and our usage gets better. Yeah. We'll recycle more and we'll use our energy resources more intelligently. Yeah. So in Europe, they have said that they prohibit the sales of combustible cars in 2035. But now they have turned around because Porsche has introduced the synthetic fuel. Yes, new technologies in fuel, right? Yeah, synthetic fuels. Sorry, a big loud pickup truck rolling its way around. Didn't hear it. So Canadians don't really love to work, Canadians love to go outdoors. We have a lot of open country, a lot of free space. The biggest difference between here and Thailand, and I think I know Thailand very well because I traveled all throughout Thailand, is the personal space. In Asia, people have very small personal space, so they are nice to each other. They're very pleasant and very respectful, and even whying is important for determining a level of respect between people, because you have to work closely with a lot of people. That is not the case in Canada.
Canadians are nice, but they like their space. They like to keep on. If they're not working, they'll get in their. I don't know what. I have never seen one in Thailand, but like trailers, holiday trailers, very posh motorhomes. Then they'll go out to the lake or out to the woods, have a campfire, go to the lake, go fishing. And fishing is not like Thailand. In Thailand, every puddle has big, delicious fish. Now, Canada, fish are harder to find, but they're very cold water, very fresh, very also delicious. Trout, rainbow trout, is popular. And on the coasts, we have Atlantic salmon, Pacific salmon. In the north, we have king crab. And imagine a crab that's 2 meters in diameter. What is a typical Canadian food? A typical Canadian food. I would say meat and potatoes. Some form of meat, usually beef, not, I would say maybe 50% beef, 30% pork, 20% chicken, and, a little bit of lamb thrown in to the side. Not as much fish, certainly not where I live, because I live 1,000 kilometers from the nearest ocean. So we do get seafood flown in and trucked in, and it's relatively fresh, but really it does not compare to Thailand. Thailand has the best seafood I've ever seen. I can't say tasted because I'm allergic to seafood. So when the last speaker was talking about yellowtail and jalapeno peppers, yeah, I like the jalapeno peppers, and I think a lot of people like yellowtail, but I've never had the experience. And Well, The having said that, younger people love like pizzas and pastas and salads. I guess but we have we call it a melting pot, but we have different cultures. Canada didn't really spring up on its own. It was, we have indigenous people that, and then the British colonized all these parts of Canada, explored it, and sent a railway through, connected the Atlantic Ocean to Pacific Ocean with a railway. Then we became a nation. But we've always had open doors to accept and welcome people of different ethnicities, Thai people too. And we all kind of live and work together without any social problems. Right. That brings a lot of different cuisines into our culture. So my city has many, many, many different restaurants. I mean, we have Thai food, Lao food, Russian food. I'm Ukrainian background, so I have Ukrainian food that it's just, it's amazing. It's every country in the world, we have those types of food. Was there a question? Brian, having said that, you got allergy to seafood. How Yes. about the freshwater fish? Yeah. Would it be the problem for you? Mm-hmm. ผมแปลปลา ปลาทุกอย่าง every single kind of fish. Yeah. Pear kung, pear Mhm. lobster. Forgot what lobster is. Since you were young. Yes. See, okay, this is very interesting. I've got a lot of friends who experiencing the same problems. How I look at this, my assumption, all right, is a contamination of the food itself. Yes. Yeah, that's how I Oh. look at it. Rather than the food itself, it's a contamination in there.
Yeah, like we bombard Pollution? everything. Yeah, we dump everything in the canal into the river. The river goes to the sea goes to the ocean. So the metallic substances would sink. So all the fish, they go and look for food there, and all the clam shells, and that's how I look at it. I could be wrong. Yeah. Oh, I appreciate your point of view, because buildup of toxins, I think, does create allergies. Right. I think mine came from a different vector. When I was very young, when I'm in Pratom 1, Pratom Nung, when I was 5 years old, 6 years old, all the kids get vaccinated, vaccinated for maybe 20 different types of, measles, cholera, various diseases. And all the kids get vaccinated when we're young. Now, these killed viruses, they come in a substrate when they're injected into your arm. Okay. And back when I was 5 years old, they used fish oil as a substrate. So they understood that 1 in 1,000 kids would have a bad reaction to fish oil being injected into your system, carrying dead viruses. And so I think that's what happened to me. I think that my system recognized a foreign substance being injected into my arm. It was fish oil, and then it chemically changed. Yeah. Your body reacts on this strange substance in your body. Right. Yeah. 20 years after yeah, they changed to peanut oil. Mm-hmm. They went away from fish oil and they went to peanut oil, and then they have peanut oil allergies. Right. A lot of people got peanuts allergy as well. Look at this. So it's where should we go? what we will be able to have it safely. That's something, except you grow on your own farm. that Right. Something can be controlled, but out of that, Right. we never know, right? Yeah, this is very interesting. Risk analysis. I mean, how do you decide whether you're going to inoculate your children against various diseases? And it's always it's never a sure thing, right? You're taking risks, but I don't know. I could have, I don't mind having an allergy, knowing that I was able to avoid all the other risks and diseases and problems that comes with being vulnerable. My country it's when it gets really cold in Rudu now, in the winter, there's everyone has colds and flus and problems. The changing of seasons gives everyone, unless you're very strong, robust, have a strong constitution, you can get quite sick. Well, how I look at this, getting sick seasonally or timely a year, how I look at it, I'm the engineer as well. I'm an aircraft engineer. However, oh, lovely. Yeah, how we look at this, treat as the kind of relief valve. Yeah, when our body got pressurized too much. So what happened? You get sick, get to know the new things, and let's see how much our bodies be able to cope with it and live with it, as same as the virus. Yeah. However, that's my opinion. Yeah. I think, well, I love your opinion. It's great. And I always wanted to be an aerospace engineer too. I think bodies, or the human body, when it's stressed, it gets stronger. So, but we live our lifespan and then we decline rapidly. When I'm hitting my decline here in about 7 or 8 years, I don't want to spend it in Canada because it's too harsh.
I don't think I can really. It's winters here are very hard, and when I retire, I think I'm coming back to Thailand. Gonna live on Welcome where the anytime, weather's Brian. warm and Welcome. We look after you. I'm serious. Come on. Oh, I know. I've been there 6 years. So And much to explore. anyway, Have you ever? where is the crude oil in Canada is sold? The crude oil that you mentioned, the Canadian have the crude oil, right? And where Yes. is to sold? To USA or to any country? Where? Any country, Any country? but U.S. is our biggest customer. Yes, but I heard that Canada it had the shale oils. Shale oil reserve ranked second in the world, right? I think so. But the cost to make the shale oil to become the oil is so expensive. But now the price of the crude oil is high. So Canada is it may be the export country same as Russian, right? Yes, but not as Russia has a huge amount of reserves that were only really discovered in the last 50 years. Before that, U.S. they explored for oil very thoroughly, and they still do have oil down there. I mean, our company has maybe 30 drilling rigs still drilling for oil and gas in the United States. We have an international branch called Grey Wolf, and they are in Dubai and the Emirates. So as long as people need energy, which will be forever until they discover, they improve atomic energy or fusion energy or just improve recoverables, people will always have need for energy. I'm thinking Canada has a lot because we have to heat our homes in the winter, and we end up we can't handle the hot. So for Canada, a hot day would be 29 degrees, and in Thailand 29 is normal. People don't get too bent out of shape, but here everyone's so hot. So we think we're really adaptable, but I think people all over the world are adaptable to their climates. If I go visit Thailand, it takes me a good week till sometimes a month before I can adapt to the heat. And your need for energy is primarily in manufacturing and maybe air conditioning, and lighting. I think a lot of Canadian energy requirements go into heating homes in the winter. Marcel? Who are some famous Canadians? Well, there are celebrities. That's a tough question to answer because you can talk about celebrities like Hollywood film entertainment. You can talk about scientists. I don't have a list that I prepared for this. Nobody cares about politicians, so I will ignore that. We're a Commonwealth country like Australia, so we have Queen Elizabeth II. Now it's King Charles III, and but we don't cherish the monarchy the same way Thailand does. That's much different. Yeah, that is much different. Even though I talked to my old boss, he retired from aerospace industry some years ago. He's a Pommy.
prisoner majesty of the majesty mother. However, I questioned him one day when we had dinner in Hong Kong. I was in Hong Kong for 24 years before I came back recently. I questioned him about the monarchy in UK and Thailand. Yes. He got a Thai wife. Then I questioned him, what do you think? He said, oh, it is completely different. That was the short and brief answer. Yeah, this is very interesting. And how the monarchy look after the Commonwealth, right? It's Yes. completely different story goes, I'm afraid. Yeah. And the Commonwealth, yeah, a number of countries are slowly leaving the Commonwealth. I think Barbados left last year. I'm not too certain, but they're on our money. I didn't bring my wallet with me. They're certainly on our money, the same as Thailand is. And but they're very remote. They live and work out of the United Kingdom. They try to treat Canada like a vacation spot. They like coming here to get away from all the hustle and bustle, and you can't do that. It's a really, really big country. There are places where you can go in the far north, like the Yukon, where there are more grizzly bears than people. And I can drive 450 kilometers and never see anyone coming the opposite way. Could you imagine that? Can you imagine driving from Surin to Bangkok and not seeing one other human on your way there? Yeah. So it can be surprising for people that come here. If they don't come to a city, if they come for a rural experience or backpacking or, mountain climbing or fly-in fishing, you may not see any other people other than the people you come with. People hunt here as well. There's regular hunting going on in the fall for deer and moose. In the spring, sometimes bear. Polar bear. Is that polar bear? Grizzly bear, polar right? bears are very, very far north. We have black bears, grizzly bears, and polar bears. Polar bear is protected also. The polar bear is protected. Yes, and because their habitat is melting, they are hurting. It's very difficult for them to find food. Wow. Scary. Brian, by the way, have you tried the transcontinent train, which is you mentioned about Canadian government has built and linked this to be the nation. Have you tried it? Right. Yes, my father actually worked for Canadian National Railways. Right. He was like a station operator. Mm-hmm. So when I was very young, he would take me on trains, and I get to drive a train, the big locomotives. Beautiful. That was the most power I have ever experienced. When you're driving a train with 300 cars, many thousands of tons, and that's a lot of power. That's a lot of power. Beautiful. So that's how the crude oil or the product from your company being transported to the port. Is that right? Yes. I guess. By train and pipeline. Mm-hmm. To the ports, Vancouver, and on the East Coast, I think New Brunswick. Mm-hmm. And then from there it goes to China or maybe Thailand. I think, where does Thailand get most of its energy from? Russia? It depends on PTT, petroleum something. Because this is very complicated of what's called national policy. Because indeed, the way it was. Have you been to Chiang Mai? Have you? Yes. Yeah. There is one district called Phang, all the way up north next to Shan State. However,
that was the very first oil well we found, and somebody, I don't know, it might be King Rama VI, he paid the money to the engineer and did the exploration. Then we could get the oil, the crude oil from there. But by then, what happened during that era, it was we have considered this as the military supply. So it shall be controlled because there were not many cars, right? It's only a few, right. 5, 10, 20. However, we got it from there. But later on, you know how after the Second World War, how we jumped into production, manufacturing, we need more energy. That's how it went. Right. We started imported, if I'm not making a mistake, from Saudi Arabia, when the good old days. Yeah. Dubai, and however, when PTT, they have started forming this, however, monopoly, and I don't know what is that. The one who be able to quote what's so-called the market price based by Singapore market. That's it. So it's be controlled, no matter how cheap it's the the cost. We got Right. our own refinery, TOP. It's Thai Oil something, yeah, and a few more refineries, the smaller one. However, they might get some from what is the country in Africa? I've forgotten. I think Indonesia, Nigeria. Yeah. Some of Yeah, Nigeria as well, if I'm not wrong, and some from Kazakhstan. Yes, Kazakhstan. Yeah. but I doubt it. That one could be from Russia. But they go like, okay, you what boycott us? You contain us? Okay, we change the color. Send the pilot to. However, you know about this anyway. I agree because now Please. no one know unidentified tanker transport oil from Russian to change the country to Kazakhstan, to Netherlands, to Dutch, to any country and to sell. But no one know who is the owner of the tanker. It's very funny. Oil is from Russia, but no barrier, no block, no sanction from United Nations. It's very funny. Now, oil price for per metric ton is $600 $600 to sell in Thailand or in Asian country. Right now, $600 per metric ton. That's a lot. Yeah. But now the United Nations sanction Myanmar government not allowed to sell oil to Myanmar. But I identify tanker ship the oil to Myanmar to sell to Myanmar government. It's very funny. Economic have open for money. United Nations is like the paper tiger. Paper tiger. Yeah. No power, no sanction, nothing. That's why oil from Russia change to many countries. Kazakhstan, Dutch to many countries. Whoever controls the energy controls geopolitics. That's right. That's right. So, Brian, how much did the French influence Canada? Because before we were talking about the English colonization, and how much did the French influence also the Canadian life? Very much so. We are a bilingual country. So when I said colonized,
I was ignoring the French component. Both countries colonized Canada about the same time, and they all laid claim to different areas, and they probably treated the indigenous peoples rather badly. So there's the largest, most populous province in Canada is called Quebec. It is French. And the rest of Canada, when we built a union, united as a country, we agreed to work together, basically, to put aside our differences and to combine resources and efforts. So we're a bilingual country. Everyone in school is taught French and English. I speak a little bit of French, but I speak more Thai than I do French now. Really? I sort of understood what you were speaking at the beginning, but you were talking too fast for me to understand. Brian, if a student can ask you in Thai language, can you understand? About 35%. 35%. Okay. Student, you can ask Mr. Brian in Thai. He can understand you 39%. But if he not understood, I Mr. Pornpat will translate for you. น้องกะครับนี่น้ำส้มไหมน้ำส้มเนี่ยมีไหม I'm so I'm orange juice. No orange juice here. ฮัสนันทิพย์สุคนพระมหามานะถามได้นะครับถาม เชิญครับลองถามคุณ Brian กับคุณ Marcel ดูครับลองดูครับ ถามดู ผมเข้าใจ 30% นะ เห็นไหมเข้าใจ 30% ถามได้นะครับอีก60เดี๋ยวแถมให้ That's typical Thai student. We call triple S. Silent, sleep, and snore. I'm kidding. Silent, sleep, and snore. Come on, my classmate. Please ask the question. ผมเป็นครูโรงเรียนนานาชาติเข้าใจนักเรียน ถามครับถาม ไม่ถามผมถามนะครับMarcel, Mr. Marcel, do you still speak Dutch? A little bit of Dutch? No, or not at all? Are you still around, Marcel? I think he speaks Italian as well. Dutch, Italian. Marcel, Wow. Marcel, He lived in Florence. Marcel, open mic, please. I think he's too busy drinking namsom. No. I think when I walked out of the range, it closed my mic because I'm still here. Yeah. Right. Yeah. No, I speak basically 4 languages. Obviously, English is number 1 because my mom is Canadian. Then my dad is Dutch from the Netherlands. Then I lived in Italy for 13 years. And we had to learn at school mandatory German. And then I went to a school which is called gymnasium. That is the highest level that you can have in Europe, where you could choose also Greek and Latin. And I'm more or less the same as Brian, in a sense, like if Thai people speak, I understand probably 60% because I pick up keywords, and then I build my conversation around that. But I don't want to say that I also speak Thai because Brian speaks better Thai than me. I never really tried to learn Thai. I think it is quite complicated, and especially you see a word, and that word
or the script can change when you put a tonal mark above the word. Brutal. Yeah. So I tried yeah, to learn that's, all the swear words, but no one would teach me. Yeah, no, I rather not. All right, yeah, I got my orange juice. Oh, yeah, good thought. Yeah. So I hope you could follow the conversation. So yes, to answer your question, I still speak Dutch, but sometimes I have to write a letter to official institutions in the Netherlands, and I always write in English, because in English I can write flawless. And if you see my Dutch writing, then it's like a little kid. It's like a little kid. And in fact, I have never had any tutor classes in my whole life, not because I'm a genius, but simply it is not common in Europe to have a tutor class. But the only tutor class I've ever had was for Dutch language. And my Dutch language teacher from primary school, she said, Marcel, look, Wednesday afternoon, you come to my home, 4 to 5, and I will teach you some Dutch language. And it was all for free. It was part of the job as a teacher. So that's the only tutor class I've ever had in my life. All the rest, I'm a bit like autodidactic. I learned many things by myself, and so far it turned out good. Did that answer your question? So, Brian, what is the capital of Canada? The capital city of Canada is called Ottawa. Ottawa. And that's also where the government is settled, right? Seated. Yes. Yeah, okay. It's Good. not too far from Toronto. Toronto is the largest city in Canada. Mm-hmm. And I wouldn't know how many million people are there, but it's not Bangkok size. Maybe 8 million people, maybe 6. Ooh. Bangkok's Wow. twice the size, if not 3 times. Yeah. I've never been there. I've never been. Wow. I've never been to Toronto or Ottawa or Quebec or that half of Canada. Wow. I've been in the western half of Canada and northern. Yeah. Yukon? Have you gone to Yukon? I have. I lived in the Yukon for 1 year, and I was a bouncer at a bar. Oops. At a big bar where everyone comes and fights. You know, the regular, their evening entertainment is to go out, drink, and then fight. So that wasn't the smartest thing I ever did, but I did it. Okay. And hunting and hiking. Hiking is a wonderful pastime in Canada. Good. You ever see what a roadhouse is, or did maybe the movie Roadhouse? That's what I was. Patrick Swayze. I was that for a whole summer. All right. Hey, talk a little bit about your education. Oh, okay. Okay, you had primary school, you had high school, and then I went into University of Alberta. It just made I think the number 10 spot in the top 10 universities in the world. But that sounds like I'm bragging, but I didn't do well in I went through engineering, and I didn't succeed in engineering the first time. After that, I went into Faculty of Science and majored in physics, and I finished that. But when I come out,
would come out with a degree in physics, there's not that many jobs unless you're at the top of your class. Yeah. Get any sort of jobs. So, the jobs were in the energy sector for engineers. So I had to try and figure out what am I going to do. I went and got a technology. I went to a technology school after that. Got a mechanical engineering technologist, top of my class. I was a little bit smarter by then. I had been in school for 10 years, post-secondary for 10 years. And I didn't have too much to show for myself. I wasn't married. I wasn't a tradesperson. I didn't have a lot of assets. Didn't have too many colorful options for my future. So I worked here and there. I have had maybe 25 different jobs over my life, maybe a few more, maybe 30. I just told you, I was a bouncer for a few years as a secondary job, and a bus driver, and all sorts of different things. And then I had opportunities to go work in the oil field, so did that with Halliburton. After Halliburton, it got so cold one night I almost died. It was minus 60, and I had to sleep with no heating. Minus 60. I don't think any of you have ever experienced minus 60. And anyway, no. I think I nearly died that day. So I quit my job and I went to Thailand. Wow. 8 years later, I came back home. My mom is quite old. And then coronavirus came along. So there was no travel possible. And I stayed home to take care of my mom. And I got working here. Decided I'd work until I retire with a drilling company. And that's my story. It's not illustrious. But it's what I can manage. Interesting. Yeah. Interesting. C'est la vie. It's life. Live it. That's right. C'est la vie. Comme ci, comme ça. C'est la vie. What would anyone like to hear about? I think Canadians value their space and their privacy a real lot. Meaning, even though it's like a Saturday evening here, no one has walked by this little park in the hour that I've been here. And they spend their weekends on the summer. Since the summers are so short, they go away to the mountains. They go away to the lake. Campfires and barbecues. When I was in Thailand, I tried, when I was in Mae Hon Song or areas around Chiang Rai, tried to go camping. And the experience for camping in Thailand doesn't compare to Canada. You come to some glorious mountain lakes and you're there by yourself and you have a campfire and you're roasting hot dogs and marshmallows and all of those campfire treats. You pull out a guitar, you play some music, and you talk with family. It's very relaxing, and that's how people de-stress from their work life. I don't know how people de-stress from their work life in Thailand. Any of you have any gems of information? I really don't know, because I've been away from Thailand. I'm not Thai anymore, I would say so. I've been away for a longer half of my life. I told my co-workers in Hong Kong that I've been deported from Thailand since 1997. Yeah. I don't know. How's Hong Kong for a place?
place Oh, to live. small place, stressful. I would say I love and hate Hong Kong. Yeah, Hong Kong really has made me today. Yeah, I mean working feel as a professional. Yeah, I feel Go the on. same of Canada. mm-hmm. I love it at certain times a year, and then at other times a year, all I want to do is go away. That's how distress. That's Yeah, how to really- de-stress. Can't really Yeah. do it in the winter. It's just life is hard in the winter. Right. I was in Hong Kong, just stopped there on a plane trip, but not enough to see the place. But Canadians don't really like big metropolises. That's a huge city. They just generally don't like the huge cities. We have so much space that we get very uncomfortable and very grumpy when we're stuck in a city. So what happened? Treat as we are in the zoo. Yeah, zoology. We are different. Yeah. What? different class, different breed. So when we put different animals in one cage, so that's what happened. Nothing's Right. wrong with that. we tend to use our instinct rather than the ethic, rather than the morals, what we've been educated. Yeah, we tend to drop those all for our survival. And that's how I look at it. Something that Canadians kind of take for granted that they see here fairly regularly, if you're not in the big city, is the aurora borealis. And I don't think anyone in Thailand who's stayed in Thailand has ever seen the aurora borealis. I don't think it's possible to see it from Thailand. Imagine a night sky where all the stars are out. It was tough to see stars anywhere in Thailand, actually. I was in Ubon for years, and I was teaching astronomy to high school students, but I could never give them the experience of seeing the night sky, the stars and the planets. It was very difficult. But here in the northern latitudes, where you're close to the magnetic North Pole, when the sun has solar weather, so it bursts magnetic waves and fields and particles and the solar wind from time to time, and it has sunspots. It has like weather systems. Even our star has weather systems. When it comes to the Earth has a magnetic field because we have an iron core and we're spinning, so we have a magnetic effect, and we have magnetic lines that the solar wind gets funneled down to the North Pole and the South Pole. What happens there is that you see the sky light up with curtains of color, yellows and blues and reds, and it's a very majestic moment. I would hope that I could my wish for all of you listening would be to experience that once in your life. To look up and to see the stars and to see the open sky and the dance of light. That's something that I could never find in Thailand. But Canadians take it for granted because we see it so often. Something you see so often, you stop thinking it's special until you leave. Something that I miss from Thailand that I just cannot find here is durian. I love durian. Durian. Chopkin durian. Marcel, do you eat durian? Marcel? No. No, thank you. No, thank you. Polamai. Some other fruits? Yeah.
I eat jackfruit, papaya, mango. Falang. Guava, right? Yeah, I like that one. You get very confused, right? Who the guava Yeah. eats foreigner or the foreigner eats Yeah. guava? Exactly. Who here has eaten peaches, nectarines, blueberries? I did. You've eaten all three? Oh yes. Yeah, you do. What do you think about peaches plums. compared to mangoes? Different texture. The meat of the peach is different, has a different texture compared to the fruit meat from the mango. Plums. How about plums? Plums, great. I like it. But you're very well traveled, I think. You've been to North Yeah. America and California and Everywhere. Europe, Mexico, South Africa. Yeah. Mexico. Oh, Middle East. Yeah. India. Oh, by the No. way, have you been to India? No, No. Never think about it. no, not really. It was. I have Yeah, go on, please. Go on. I have been to most countries except the two countries with a P in Europe, that is Poland and Portugal. And I haven't been to Africa, but then, okay, I lived in the States for 5 years in California, and been to Hawaii 5 times. Obviously, been to Canada, been to New York, and then now here in this region, Thailand, Malaysia, Vietnam, Laos. That was it. That was enough. Now I am not a frequent traveler anymore. I can't be bothered. It's like the publicity from Nike. I've seen it. I've done it. Interesting. Yeah. Yeah. Well, So, it's but I have to go. I mean, I should go back to Europe because my parents are quite old, and they are turning 92 this year in 2 months from now. have they been living in the Netherlands? Have Yes. they? Right. Yeah. Where Yeah, about in then- Netherlands? About 25 kilometers south of Amsterdam. Right. They live along the lakes, and so I should go and visit them. Beautiful. I used to stay in Den Haag. Yeah. Oh yeah, okay, yeah. Yeah. Beautiful. I could But ride this- bicycle to North Sea. I said, beautiful. This is what. Yeah. Den Yeah. Haag, Scheveningen, and then you are at the sea. Exactly. Den Haag is the governmental capital. It's not the capital city of the Netherlands, because that is Amsterdam. And the reason for that is actually that because normally in all other countries in the world, the capital is also housing or seating the government. Right. But in the Netherlands, it's not like that. Den Haag is the governmental capital, and Amsterdam is the capital of the Netherlands. And the reason why is because the name Amsterdam is the only city that appears in the Constitution. And that's why they named Amsterdam as a capital city. And also the royal family was housed there a long time ago. Yeah. Orange Dynasty. Yeah. Is that right? Yeah, exactly. Right. Yeah, that's right. Beautiful. Yeah. Yeah. Oh, that's a good idea. Yeah. Where have you been in Germany? You study in Germany, or it was a compulsory that you shall study German when you were in the school? It was compulsory in the school, in high schools. In So, the Netherlands. Yes. I see. Compulsory was obviously Dutch, English, and German, and then elective was French, Spanish. In that era, also Russian. Wow. And then in my school, it was Greek and Latin.
Wow. Yeah. So many languages. Yeah. Yeah, exactly. Yeah. So yeah, Good. that's This is about very it. colorful conversation and Yeah, seminar. thank you. Yeah. Yeah. It's a pity that the other 18 students don't participate except because because they charm to They are shy That's all right. the time. Shy. Shy. Don't be shy. ไม่ต้องอายครับ exactly ถามได้ช่วยกัน Don't hide. Exactly. Do the auroras happen often in Canada? Probably once a month. Once a month. Yes. Once a month. In the yeah, well, it's not regular. It's however the solar, wind, or weather cooperates. But on average, yeah, about once a month. Once a month. Every month, right? Now, yeah, all the time. All the time. The situation is if you come here in summer when there's 20 hours of daylight, you can't see the stars, you can't see the sky. See, it's almost 10 o'clock at night right now. I will go to Canada next month. 2 months. Yeah. Yeah. But can I see the aurora? No. Maybe. Yeah. There are apps on your iPhone that can give you alerts in your area when there's solar storm. Oh, they have the signal to alert if have the aurora, right? That's correct. Yes. Okay. I hope to see. Yeah. And anyone that from this Zoom meeting that comes to Canada or Alberta, I'll come visit. I'll come show you around. Oh, I see. I see it because I stay in Canada more than 10 days in Montreal. Yeah, I may Montreal. To Quebec. Okay. Yeah. Coming to Alberta, Wilson? Yeah, you can give if you use WhatsApp to give to Marcel, I will give to a brand. Okay. Yeah. Right. Okay. Yeah, he's using Skype, not WhatsApp, I think. Because no, I had you not Skype. Because okay. On the 8th of this month, I go to Austria. So Austria, maybe sometime I go to Italy on the 8th. This month to Austria. And wonderful. Yeah. So that's why today is the seminar is the last day because we have 6 times. So morning we have the 3 guest speaker, Mr. Marcel, Mr. Brian, and Kun Thong Chai. And in the afternoon, we have 2 guest speaker, Dr. Napat. He have the honor of the renewable energy to talk. And the second, we talk about the hemp business in Thailand. In the we start at about 1 p.m. for 2 guests. Hemp. All of students must to attend the class for hemp student for hemp industry in Thailand and renewable energy. Good. Okay. Let's go on. Have you all students have the questions to ask Mr. Brian or Mr. Marcel? Kun Phonpat, have any kind of questions to ask Mr. Brian and Mr. Marcel? Well, I hereby would like to propose the dinner. When you shall be coming and join us for dinner in Thailand. We not go all the way to Canada. It's too cold. When? We stay in touch, all right? Yeah, that's all. That's all my question. Think about it. I will. Brian, love time there again. Mr. Brian was here last October. Right. Oh, he runs to Munich. He runs for Oktoberfest. I think so. He get thirsty. No, he was here. He was here in Ubon.
All right. Okay. And Marcel, you based in Ubon Ratchathani as well? Seems Yes, like. yes, Right. yes. That's right. Yeah. How long have you been living there? 20 years. 20 years in Ubon. Yep. Wow. Only. Not only, but also. I'm. Yeah, respect no, you. but I mean, I am a native Ubonian. Good. Keep it up. That's all. Think about our reunion, what's so called dinner. Sure. We shall be Sure. at Ubon, or we go to Great. Chiang Mai, or Hua Hin, wherever you like. We invite you Good. all. Yep. All right. Sounds good Sehr to me. gut. Sehr gut. Vielen Dank. Good. Sehr good. Tell me, Dankeschön. มีใครจะถามไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับ ไม่มีใครถามนะครับ ถามไหมหัสนันอยากถามอะไรไหมไม่ถามนะครับ ก็ไม่ถามก็ไม่เป็นไรครับ Thank you so much Mr. Brian for your guest speaker to our class. I hope to see you in Canada or in Thailand when you visit Thailand. We just go to Rico, and because Rico move the location near the center, and and they build the new restaurant, have many beer and wine. Many beers. Yeah, that's right. Oh, Canadian beer is excellent, by the way. Yeah, which Or- Moosehead. with band. Many choices. Yeah, I Oh, you make me get thirsty now. next time we can have a drink together. Thank you so much, Mr. Brian. Thank you so Thank much, Mr. Marcel, and Thank you. พรพัฒน์นะครับที่มาร่วมนักศึกษานะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะปล่อยเร็วนิดนึงนะครับบ่ายโมงนะครับมาฟังดร.ณภัทร สุขศาลานะครับ ครับ พืชพลังงานนะครับ เรื่องของพลังงานทดแทนนะครับ renewable นะครับ แล้วก็ต่อด้วยนะครับ วิทยากรนะครับคุณด้านะครับจากเทคโนโลยีราชกระบังนะครับ จะพูดถึงเรื่องธุรกิจนะครับของกัญชาครบวงจรนะครับแต่ตั้งแต่การปลูกการคัดเลือกสายพันธุ์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็การผลิตวันนี้นะครับเขาผลิตส่งประเทศจีนไม่ทันเลยครับแล้วมาฝากวิทยากรนะครับ 13 นาฬิกาขอให้เข้าห้องเร็วนิดหนึ่งนะครับเพราะวันนี้ก็เราจะเลิก 15.30 อาจจะเลยได้1 ถึง 14.00 น.นะครับถ้าไม่มีอะไรนะครับก็ขอยุติการสัมมนาในภาค